Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau kalian mencari masakan Ide-ide usaha Kalian berada di jalur yang tepat ya. Kali ini Bang Sobat ini mau buat Makanan yang lumayan mengenyangkan Dan pastinya unik ya. Pokoknya sesuatu yang unik Mesti ada di Sobat Dapur Gak panjang lebar langsung aja Kita akan buat ya Bahan-bahan yang akan kita prepare dulu di sini ada bombay Bombay kita akan iris dulu ya kita akan iris, kita sisihkan dulu daun bawang. Daun bawang ini satu batang, daunnya udah hilang. Kita ambil sedikit aja kalau untuk daun bawang. Oke, daun bawang udah kita sisihkan juga. Cabai merah besar ya, ini kita potong-potong seperti ini aja. Ini sangat simpel ya, sob. Ya, kita buat masakan ini unik tapi cuma di potong-potong doang. Kemudian di sini ada sosis. Sosis juga kita potong-potong. Oke. Selanjutnya bawang putih. Untuk bawang putih ini ada dua siung kita geprek aja. Kemudian kita rajang. Sekarang kita mau pakai daging ayam. Ini kita gunain pilet bagian dada. Kita potong dadu. Kalau untuk daging ayam fillet ya, bagian dada ini lebih cepat matang. Kita potong dadu ya. Oke, kita akan buat ya. Ini minyak kita panasin dulu. Yang pertama kita akan lakuin adalah menumis. Ini alanya ala restoran Chinese food shop. Udah panas. Bawang putih, bombay, kita buat dia wangi dulu. Sederhana kok ini, ini cuma di tumis-tumis saja. Sambil ini wangi, kita akan kocok 2 butir telur ayam, 1, 2, ya sambil di aduk-aduk pastinya kita kocok dan tuang kita orak-arik dulu telurnya ya. nah Nah ini udah setengah matang, kemudian kita masukin daging ayam. Kita masak daging ayam sambil diaduk-aduk. Ini apinya kita mainin ya, agak besar aja. Biar si dagingnya ini cepat matang. Oke, ayamnya udah kelihatan, udah mulai matang ya. Dan aromanya makin wangi banget kita mulai masukin cabe ya ada sosis daun bawang sebenarnya terakhir cuma karena dia ikut nyemplung biarin ya, deh ya nasi kita masukin kita aduk-aduk terakhir kita masukin bumbu-bumbu nih sini ada saus tiram masuk saus tiram kecap manis kita coba segini dulu kita aduk dulu nih apinya gedein ini juga ada kecap ikan kecap-kecapan udah masuk semua sekarang kita kasih seperempat atau seujung sendok teh ini lada bubuk ya sedikit aja garam setengah seperempat sendok teh kaldu bubuk seperempat sendok teh nanti sambil diicip-icip aja kita cobain ya ya Bismillahirrahmanirrahim hmm mantap oke nasi gorengnya udah jadi tapi kita nggak bikin cuma nasi goreng yang seperti ini sob ya. Ini akan kita buat yang lebih ini lagi unik lagi. Oke, nasi gorengnya kita angkat aja. Ini udah ready. Wow, nasi gorengnya kelihatan enak banget nih ya. Ini porsinya bisa jadi banyak ya sob ya. Di sini kita akan gunain kulit lumpia ya. Ini kulit lumpia kita pakai untuk satu porsinya dua biji posisinya kita letakin dia dijajarin memanjang gini ya seperti ini sekarang kita akan isi dengan nasi goreng ini wow nasi goreng ala restoran dia nggak pakai bumbu yang diulek ya ini bumbunya cuma dipotong-potong aja tapi mantep banget sob Nasi gorengnya aja ini udah enak ya. Nah ini kita mau bikin ala kebab. Jadi nanti si kulit lumpianya ini itu kan garing-garing ya. Jadi kayak semacam kerupuk. Oke, ini kita lipat seperti ini. Juga kita lipat ya. Jadi dia modelnya agak memanjang dan kita gulung, gulung aja. Nanti di ujungnya kita kasih perekat. Bisa pakai air atau putih telur kalau putih telur itu udah lebih merekat ya nah ini dia sob sangat simpel ya langsung aja kita gulung nah dia udah merekat seperti ini ini kita sisihkan kita lakukan seperti ini ya buat lagi ya kita ambil dua lembar posisinya memanjang seperti ini karena kita pengen kebab itu kan seperti panjang gitu ya dan kita ambil nasi goreng nasi goreng ala Chinese food kalau kalian suka ada lalapan ya ini bisa dimasukin misalkan timun gitu ya atau eh, bisa acar gitu ya nah ini kita tutup seperti ini tutup lagi di sini seperti ini dan kita gulung nah sebelum gulungannya habis kita tempelkan atau kita rekatkan dengan putih telur tinggal gulung aja jadi dia tinggal kita nanti panggang ya kita kumpulin dulu udah banyak baru kita panggang oke lakukan terus ya sampai habis dulu jadinya ada 6, 7 ya dan ini sisanya nasi gorengnya ini buat langsung dimakan aja ternyata ini nasi goreng begini aja udah enak ya sob ya kita Sambil manasin teplonnya, kita cobain dulu nih, bismillahirrahmanirrahim. Hmm, mantap sob, nasi gorengnya juga enak. Apalagi nanti dibuat kebab. Hmm, kita akan panggang. Ini diolesin margarin aja. Kita panggang. Ini bisa jadi garing ya, sob ya. Karena kalau kebab itu kan nggak ada yang digoreng, emang cuma dipanggang aja. Oh wow, ya. Ini sambil kita balik-balik ya. Sedikit aja kita olesin jangan terlalu basah. Yang penting dia ini garing ya sob ya. Kulit lumpianya harus sampai matang. Jadi kita panggangnya ini apinya jangan besar-besar ya, rajin-rajin dibalik. Kita balik-balik ya sob ya. Ini udah mulai bawahnya crispy-crispy ya tuh kebabnya unik banget nih kebabnya dari nasi goreng wow kalian gak akan dapetin kebab nasi goreng ya cuma ada di sobat dapur ini udah garing semua nih sob ya tuh kulitnya udah garing jadi udah kayak kerupuk kayak ini udah kayak kerupuk dalamnya nasi goreng ya kebab ini oke kita angkat aja ini udah garing ini matiin kompor wow keren banget you kita kemasanin Wow udah kayak makanan berkelas ya nah dah hmm, langsung kita cobain kita lihat ya kulitnya aja nih ini udah garing ya terus kita akan buka Wow keren ya isiannya ini loh ini nasi goreng udah ada cabenya ada ayamnya wow kita akan langsung makan Bismillahirrahmanirrahim hmm sensasinya unik banget sob kalau yang suka dikasih saus sama mayones oke okay juga sih hmm jadi makan nasi goreng alatnya ala cemilan kulitnya ini dipanggang sampai garing-garing gini. Hmm. Ini sebenarnya makanan berat tapi dibuat gaya ringan ya middle. Oke sampai di sini dulu resepnya thank you yang udah like comment share subscribe ya jangan lupa tungguin terus. Resep resep berikutnya di channel Sobat Dapur. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.